Komið í sæl, Linda Steingrímsdóttir heiti ég og ég ætla að gefa ykkur smá innsýn í það sem við í bókunarvélateymi Icelandair höfum verið að fást við á þessu ári. Icelandair og Amadeus hafa átt í löngu samstarfi og þeir eru sem sagt okkar dreifi kerfi sem við vinnum með og höfum unnið með frá 1990. En það var 1998 sem við innleitum fyrst vefbókunarvél frá þeim og við höfum verið í þeirri laust síðan og hún kallast XHTML í Retail Booking Engine og það hefur nú ýmist vatn runnið til sjávar síðan við innleitum fyrstu bókunarvélina og hún hefur tekið uppfærslum sem koma reglulega frá Amadeus þar sem hafa bæst inn notkunar möguleikar og ýmsir fítursar en það má kannski segja að Bókunarvélin hafi verið í sama útliti núna í nokkur ár sem sést þarna til hægri á glærunni fyrir utan litlu leitarvélina sem þarna í toppnum en þetta útlit kannski kannast margir við og við breyttum því núna í júní þá settum við í lofti nýtt útlit í bókunarvélinni til þess að meðal annars að færa hana í meira samræmi við restina af vefnum okkar Og þetta unnum við í samstarfi við TM Software og Amadeus og þykir hafa tekist vel til með það. Nú þegar við tölum bókunarvélar hjá Icelandair þá skipta þær hundruðum og við erum með vefina, ég tel hérna upp bara þá vefi sem eru með bókunarvélum en Vilborg var með fleiri vefi þar sem eru sem sagt, vefir Icelandair sem eru ekki með bókunarvélum en við erum sem sagt með vefi 17 vefi þar sem við erum með bókunarvélar á móðumáli hvers markaðar og síðan erum við með 5 vefi þar sem núna bókunarvél á ensku. Við erum líka með snjallsímavefi, 11 talsins og á þessum vefjum erum við að selja sem sagt ferðir í 8 gjaldmiðlum og það eru sífellt auknar kröfur fleiri tungumál. Allir markaðir vilja hafa bókunarvél á sínu tungumáli og margir markaðir vilja val fleiri en eitt tungumál. Og vefbókunarvélarnar, þá er ég ekki bara að tala forsíðu vélina sem margir kannast við og núna orðin sýnileg á forsíðunni hjá okkur. Heldur eru á undirsíðum, mörgum undirsíðum á vefnum, sérstaka bókunarvélar eins og Vilborg talaði áðan. Við erum með áfangastaðasíður sem eru allar með bókunarvélum Þannig að viðskiptavinurinn getur farið í að bóka flug hvar sem hann staddur. Hann getur verið að kynna sér upplýsingar ákveðin áfangastað og getur þá bókað ferð þaðan. Síðan erum við með sérstaka bókunarvél fyrir sagaklöpp punktaferðir, þar sem það annað ferli heldur en á venjulegu flugbókavélni. Og við erum líka með sérstaka bókunarvél sem við köllum stoppover, þar sem við erum að bjóða erlendum viðskiptavinum að bóka flug milli Evrópu og Ameríku með viðdvöl á Íslandi og það sömuleiðis annað bókunarferli heldur en venjuleg ferð fram og tilbaka og við komum til móts við þær kröfur með þessari bókunarvél. Snjallsíma bókunarvélar settum við í loftið í júní og það sömuleiðis lausn frá Amadeus sem við innleitum þá og TM Software hannaði útlitið á henni fyrir okkur. Þarna erum við sem sagt að koma til móts við auknar kröfur frá viðskiptavinum, frá heiminum, það að hafa flugbókanir aðgengilegar hvar sem hvenær sem Við erum líka með þjónustu eftirbókun, bæði á vefnum og snjallsíma, þar sem þú getur farið að skoða bókunina og gefa framkvæmt ýmsar aðgerðir. Eftir bókun, bæði á farsímanum og á vefnum. Og netinnritun erum við líka með, sem ég set þarna með, þó hún tilir ekki bókunarvélinni. Nú, það gaman að sjá þessa könnun hérna frá Focusrite. Þeir framkvæmdu viðamikla könnun í fyrra á upplifun fólks að kaupa ferðalög á netinu. Og á þessari mynd sést að pirrfaktorin mjög hár hjá fólki sem að vesla sér ferðir á netinu. Meirinn helmingur og sumstaðar verulega meirinn helmingur pirraði sig á minnstakosti einum þætti þegar hann var að kaupa ferð á netinu. Það því alveg ljóst að við sem erum að selja vörur og þjónustu á netinu erum með margar áskoranir
á hverjum degi sem að við erum að mæta og við reynum að gera það með því að setja vöruna fram á skýran hátt, bjóða fólki að taka upplýsta ákvörðun, það getur valið á milli ódýrasta vers eða einhvers annars vers, það getur skoða skilmála, það getur borið saman hvað innifalið í hverju fargjaldi fyrir sig og áður en að bókunin fer í raunni fram þá fer það yfirlit yfir það sem það búið að velja og getur ennþá breytt leitarskilurðum með þessari litlu leitavél hana í toppnum. Sama gerum við í snjallsímanum, það líka hægt að bera saman verð, flokka og fargjöld og raða niðurstöðum eftir mismunandi kríteríum. Quick search vélin okkar er litla leitavélin sem í toppnum á fyrstu þremur skrefunum í bókunarferlinu og þar eru við að auðvelda fólki að breyta leitarskilurum ef að það kýs svo að þá þarf það ekki að fara aftur á forstíðuna til að gera það, heldur getur notað þessa litlu vél þarna. Og þessi stúdía sem við gerðum á notkuninni á henni þarna í júní til ágúst núna í sumar sýndi það að 9% viðskiptavina sem komu inn á vefinn á því tímabili voru að nota þessa vél og þeir höfðu hærra conversion rate heldur en aðrir. Hér erum við komin á staðfestingasíðuna og þar erum við aftur með bara upplýsingar bókunina, það alltaf skýrt hvað þú ert að bóka, þú getur farið að skoða skilmála og við erum líka þarna með cross-sell bannera frá okkar samstarfsaðilum sem að gefur fólki kost á að bóka bílalegu bíl og hótel og gangi netklúb. Og netinnritunin þarna nefnd líka en hún kemur náttúrulega til bara þegar nær dregur brottför að þá getur fólk farið og netinnrita sig. Ég held ég þurfa ekki að segja neinum hérna inni að það mjög skemmtilegt og spennandi en jafnframt krefjandi verkefni að fást við apparat eins og flugbókuna vel. Og við hjá Icelandair munum halda áfram að koma til móts við þarfir okkar viðskiptavina á þeirri braut. Ég vil líka þakka TM Software fyrir samstarfið í þessum verkefnum okkar og þar með þakka ég fyrir mig.